Puilana hambai Tripurahani joto lukrok tei jawani sengkragrok tei angkoyo sini Tripurasani news channel joto news channel rokno anio video clips no norok lukrok no phunukna ni bagai tei khanarana ni bagai kokhe obosi mea 8 tarik 9 mas 2024 kok Tripura news channel ni bisingtei sini Sar Ranjit Deborma আর সিগাতনি এমএলএ বনয়াসি সুরই যে সাজাকমানি কক ত্রিপুরা নিউজ চ্যানেল ni bisingtei bo lokrokno oroi poroi khlaina nai tongkha bini kok belai ki kirima singsa hnai ka oboni tei ang tini haino hai kok ত্রিপুরা নিউজ চ্যানেল ni anchor Somit Debormano call khlaika tei bo obono tei nakar mung sankha nakar sanani bagai boy boy bin sayano ko sioi hanya hai bo nakar mung ni video tuwi phanya ni gosika kai o video no withdraw khai ni ang samani o video to sajak mani kokba obo permanently tongmini thangsinain chao ke bo hanya hai taisa nakar san mung video tuwi phanya ni ko kai obono no ang nor no sanan nayo tangni ke nor bojotono saimana tabuk sini ATTF NLFT peace accord tei surrender khlaina ni thang tongo gai o jaga bo to bubagra bo gamangma sal sikangno YouTube Facebook update dui tongo silai be simisi ni paithak ni jobangya joto kiflei phaidi thanchao phaidi peacefully jeng samung tanglainai thancha khlai hnai ke oro to NLFT ATTF ni decision chimia gabangma politicians tai lukrok ni decision no khobjago ke o demand no NLFT ATTF ni interest simi office accord khaijakya obo joto public ni interest khobjago ka abuni bagai tini mo hai video khlai je news channel ok phai bini channel ok Tripura ni Somit Deborma je phai kok samani obongkha bo personal attack khaima si khlai khoroksa MLA no iba khoroksa leader no bumungnawo yasi surman si obosaya kok mungkin bo tini bini saya no bo gosika an thani bebak evidence tongo clear angla ja bobai kok satani ang nasing tongo bini bo dino bo nakar mongsanai video tuwi phanyo bat ang je samani obo koboi hangka hanya hai Tripura hani joto news channel longno koijago norok ane o video no kisa norok jani jani channel upload khlai lokorokno khanar jadi hambai